Açan toplandı çok insan, gelmä herbir kasabadan, İisus söledi bölä bir örnek. Ekici çıktı toom ekmää. Açan ekärdi, toomnardan birazı düştü yol boyuna. Onnar çiinendi ayakların altında, hem gök kuşları idilär onnarı. Başka toomnar taşlar üstünä düştülär. Açan filizlendilär, tez kurudular, zerä yoktu neredän nemnik çeksinnär. Taa başka toomnar çalılar içinä düştülär. Çalılar büüdülär onnarlan barabar da buulttular filizleri. Ama kalan toomnar ii topraa düştülär. Onnar büüdülär da getirdilär 100 katına bereket. Bu örnää sölediktän sora İisus büük seslän dedi: "Kimin var kulaa işitmää deyni, ko işitsin." Onun üürenicileri sordular: "Ne annaması var bu örnään?" O cuvap etti: "Sizä verildi, annayasınız Allahın Padişahlıının saklılıklarını. Ama kalanına sölener örneklärlän. Ölä ki, onnar baksın da görmesin, işitsin da annamasın. Te ne annaması var bu örnään: toom – Allahın sözü. Toomnar, ani düştülär yol boyuna, onnardır, kim işider sözü. Ama diavol gelip, çalêr sözü onnarın üreklerindän, inanmasınnar hem kurtulmasınnar deyni. Toomnar, ani düştülär taşlar üstünä, onnardır, kim kableder sözü sevinmeklän, ama kökleşämeer. Onun için inanêr bir vakıdadan, ama açan geler denemeklär, düşer. Toomnar, ani düştülär çalılar arasına, onnardır, kim işider sözü, ama yollarında gidärkän, yaşamanın kahırlarınnan, zenginniinnän, mayıllıınnan buulêrlar da bereket vermeerlär. Toomnar, ani düştülär ii topraa, onnar, kim işidip sözü, koyêr ii hem temiz üreenä da getirer bereket saburlukta." Söleyip bunu, o dedi: "Kimin var kulaa işitmää deyni, ko işitsin."